Ecce, Aeneas in Italia. Audite, pueri puellaeque, nam res Romanas narro. Et primum necesse est Troiam urbem memorare. Graeci Graeciam incolunt, sed Troiam oppugnant. 10 annos pugnant. Post hos annos Troiam expugnant. Deinde urbem incendunt, cives fugiunt et Aenean ducem habent. Aeneas patrem suum portat et Ascanium filium ducit. Alium locum quaerunt, domum enim desiderant. 7 annos errant. Denique ad fluvium perveniunt. Discunt hunc fluvium esse Tiberim. Hanc terram ubi fluvius est Latius rex regit. Itaque regem amicum faciunt. Ille quoque eos amicos accipit. Latinus pulchram filiam habet. Cape, inquit, Aenea, filiam meam. Coniugem non habes. Illa bona est filia. Eam uxorem tuam nunc facio. Itaque Aeneas Laviniam uxorem ducit. Postea Troiani urbem novam condunt, quam Lavinium appellant. Vivunt igitur et beatam vitam agunt. Aenean senem videmus. Mox Ascanium filium regum accipiunt Troiani. Rex novus novam urbem condit, quam Albam Longam appellat. Nam urbem vident esse et longam et albam. Cives qui Albam Longam incolunt, Albanos appellant. Si haec fabula finem habet. Amulius et Numitor, Romulus et Remus. Post multos annos Silvius Procas est rex Albanus. Duos filios, Numitorem seniorem, Amulium juniorem, habet. Ubi Silvius animam agit, Amulius fratri optionem dat. Utrum vis habere, regnum an pecuniam et omnes res quas pater noster relinquit? Numitor respondet se pecuniam et alias res habere velle. Deinde Amulius regnum firme tenere vult. Frater filium habet, quem Amulius occidit, et filiam, quam Vestalem virginem facit. Nam nullus virginem Vestalem uxorem ducit. Non licet. Vestalis virgo numquam coniugem habere potest. Propter hoc Amulius putat se semper regem esse posse. Sed Mars est deus. Mars ream Silviam uxorem ducit. Rea Silvia, ut omnes scitis, est virgo illa, quam Amulius timet. Silvia geminos parit, quos Romulum et Remum appellat. Amulius autem, rex malus, pueros in Tiberim deicit. Sed nunc fluvius ultra ripas fluit, deinde refluit, et Romulum et Remum siccos relinquit. Natura geminos curat, donec Faustulus pastor eos capit. Uxor duos pueros instituit, qui, ubi viri sunt, discunt Numitorem esse avum suum. Amulium interficiunt, Numitorem regem faciunt. Urbem suam prope Tiberim condunt, quam Romam vocamus. Iam hanc fabulam habetis. Romulus Remum interficit, Sabinae rapiuntur. Iam scitis Romam esse conditam, sed nomen urbs nondum habet. Fratres inter se contendunt, nam ambo nomen suum et imperium urbem habere volunt. Auspicia igitur decernunt adhibere. Omnes partes caeli spectant, multas aves unusquisque videre vult. Remus sex conspicere potest, sed Romulus 12 videt. Itaque Romulus propter nomen suum Romam urbem vocat. Circum urbem vallum aedificat, quod novam urbem tutam esse vult. Quod hoc vallum tam angustum est, Remus ridet, super id trāicit. Deinde Romulus frātrem interficit et sōlus imperium habet. Tamen Romulus imāginem urbis magis quam urbem habet. Nūllōs continet cīvēs. Rūmōrem igitur dispergit ille libenter sē omnēs hominēs accipere. Et eō cōnfugiunt latrōnēs pāstōrēsque permultī. Uxōrēs autem dēsunt. Lēgātōs mittit, quī ad societātem coniuviumque vīcīnās gentēs invītant. Nūllī grātum faciunt respōnsum. Quaerunt: Cūr nōn fēminās quoque accipis sīc ut latrōnēs? Romulus tum aegrum animum dissimulat, lūdōs parat, multōs fīnitimōs invītat. Magnus numerus convenit Sabīnōrum et puerī et coniugēs. Ubi ad spectāculum tempus venit et omnium mentēs oculīque eō convertuntur, iuvenēs Rōmānī sē dispergunt, virginēs rapiunt. Bellum, quod propter hoc gerunt, fābula proxima nārrat. Tarpeia occīditur, Rōmulus rēx moritur. Sabīnī ob virginēs captās contrā Rōmānōs bellum sūmunt, prope urbem Tarpeiam virginem inveniunt, quae extrā fīnēs mūrōrum aquam petit. Huius pater est arcis imperator, Titus Tatius, Sabinorum dux. Tarpeiam corrumpit. "Volo te," inquit, "exercitum meum in Capitolium perducere, ampla munera tibi offero." Illa petit ornamenta sinistrarum manum. Sic Sabinos in arcem patris perducit, ubi hostes scuta conicientes eam statim obruunt. Sic iubet rex, ea enim ornamenta laevarum sunt. Haec est poena proditionis. Deinde Romulus et Tatius proelium committunt. Cuius locus est ubi nunc Forum Romanum est. Primo mala est fortuna Romanorum. Sed Romulus auxilium Iovem orat, propter quod commutatio rerum sequitur. Mox postea preces mulierum: Hinc patrum, hinc virorum causa. Pacem inter duos exercitus conciliant. Foedus fit. Sabini et Romani Romam incolunt. Post mortem Tatii Romulus solus rex est. 100 deinde seniores deligit, quorum consilium sequens omnia regit, quos senatum nominat propter senectutem. Postea exercitum lustrat. Conventum ad Capuae paludem habet. Subito coorritur tempestas. Romulus rapitur et ad deos transit, ut vulgo credunt. Collis Quirinalis aedem eius habet. Ipse Quirinus appellatur. Narratae sunt res primi regis Romani.